Nze okuva we banta mu Parliament, abantu abatera okwidha eka ewange, abantu abatera okundagira tiri mukodo ng'omuntu. Abantu abaidha e Nakavule bw'oidha ni ndagamuntu olina ofuna ku kasente coz abantu gye bantwala nakola emikwano emirungi naafuna ku kasente enina. So kiba kibi nze ng'omuntu okulya zenka. Abantu bwe baba bandagaana tyenda kujja kuwaya na bataka na malusu ng'ate ninamu akasente. Mpaya nabo nadheegabira kuba abantu bakoba lwaki ate yeegabira lwaki tatuwaire owo omuntu yagaba bundi. Aye baba balina bidho nga ntwairegho bwa milioni itaanu dhonka bafunaku mutwalo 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 naamenga sure nti buli muntu aja n'omutwalo gwe. So ndakikola paka bwe balikoba nti kiki ni kule kyantwazaaku mu kooti nti ngaba sente. Aye ebya kooti tibiidhi nze ndiwa bantu bange baadhirya era balindizaayo nga ndibawa nga bwendidha nga ate era bo bairamu baanonda. Mbawa kuba omuntu wa wansi akuwa akalulu akusuubira mu kino ni kino ni kino aye n'akasente bw'okamuwa koona akalya. Sanuke n'abantu bange tumuwe n'akalulu. Ali kutuddiza kuba yatusuubiza nti agenda kola ki kutuwa. Naye ssebo. Essanyu mu mutima nja kulyako bulungi nange. Akasente ako akamu ngenda kugulirako abaana ebitabo ndabike nti basoma ku ssomero. Kiyuka twidye ghano okunoonya kalulu. Akasente kano kakutuwa ku majani tunweku ni panado. Obubaka baba wange aghangale bwangale kuba nze ndi musiimu yendi. Kuba ambaire mutwalo kuba ambaire muwanga akabululu ka bwerere aye leero luno Katonda anambye n'afunaku omutwalo kale nina akamugheera irala.